kaming pinaniwalaan kansa
Gapos. Matukaw po ang gapos. Diyos maray na aga po sa indo gapos mga tugang. Yao na po kita sa ikatrentang Domingo sa ordinaryong panahon. Ipinapahayag sa to kan liturhi ang unya na Domingo, na ang Diyos matabang sa to, na makahiling kan tunay na dala ning pagbabago, kun hihingawahon niya tong magsarig sa iya. Mag-omaw kita sa Diyos, ninhuli ta siya ang maligtas sa sato, sa kadikluman na darakan pagkakasala. Sa Santa Misa ngunyan, sa tuya man na pinapasalamatan ang mahal na Diyos, sa pagselebrar niya to kan ika-51 anibersaryo, kan pagkamukna kan sa tuyang parokya. Parokya ni Nuestra Señora de Peñafrancia. Makakaibahan po niya to sa selebrasyon kan Santa Misa, iyo po si Reverendissimo Rex Andrew Alarcon, Arsobispo nin Cáceres. Matindog po ang gabos asin awito na magayagaya ang awit sa pagpuon. Gustasin magdirito, banal
Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Hesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang kita nagkakatiripon ngunyan na aldaw ni Domingo, aldaw nin pagpasalamat sa Diyos sa mga biyaya na itinaw sa to. Medyo namumundo kita, hulikan nangyari sa sato. Asin ginigrum-dum ta ang kadakol ng mga tugang tang nasa kadifisilan. Alagad padagos kitang nagsasarig sa mahal na Diyos, sa tabang kan sa tuyang mahal na ina, ulita padagos man kitang binabantayan. Asin sa okasyon na ini, ipinapamibi niya to ining parokya nang unya nagseselebrar kang Parish Day, Foundation Anniversary kang parokya, asin ang gabos na parokyano, mga nagdidigdi, kabali sa tatong pamibi, mantang ipinapamibitaan mga tugang niya to na nangangaipo. Sa misang ini, minahagad kita nin panibagong kusog, perseveransya, mantang kita padagos na naglalakaw digdi sa daga. Mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanugo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos po kita. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko rin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa god paman, pagkusugaan sa mong pagtubod, paglaom asin pagkamot, asin gibo kaming mamot sa pagbot mo, tanganing magkanig o kaming magkamit, kan pinapanuga mo. Uli kay Yesu Kristong kagurang na niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa paggasuro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niyato ang katotoohan, manunungod kandanay na pagmangno kan Diyos sa saiyang namumutan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Ulayin pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Ulayin kagurangnan, ipagugma nindo si Jacob, ipagugma ang puonin mga banwaan, irokyaw, umawon, ikurahaw. Ilinigtas din kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga natada sa Israel. Hilnga, ibabalik ko sinda hali sa daga min amihan, asin titipunon ko sinda hali sa mga puro kandaga. Sinda gabos, mga buta, asin mga pilay. Mga babaeng bados, asin babaeng mag-aakion. Dakulon ang mga mabaralik. Sinda naghali na nagtatangis. Rarangahon ko sinda sa saindang pagbalik. Dadarhon ko sinda sa mga burabod nin tubig. Papagihon ko sinda sa matanos na dalan. Nganing dai sinda masingkog. Hulita ako, an ama, para ki Israel, asin si Ephraim, iyo, ang sakuyang panganay. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kuya ko kagurangan, kuya sa pagutokan, sa imong kabotan. Kagurangan, kuya sa pagutokan,
katao kan katiripunan. Daiko pinupugulan, ang nguso ko pagrukyaw kan ngaran mo. Uya ko kagurangan, uya sa pagutok kan sa imo kabotan. Uya ko kagurangan, uya sa pagutok kan sa imo kabotan. Si Jesus ang pinakahalangkaw na padi, ang sa iyang pagkapadi ang pinakaurog sa gabos. Hinanyogon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Balang padi, kinupua, hale sa mga tao, asin ginagamit nin mga tao para sa mga bagay na manunungod sa Diyos. Mga atang asin sakrifisyo, idinudulot niya para sa mga kasalan. Namamatean niya ang mga namamatean, kan mga mangmang, asin mga lagalag. Huli ta siya, igwanin kaluyahan. Huli man sa nakaini, dapat siyang magdulok nin atang para sa kabayaran kan mga kasalan, para sa iyang sadiring mga kasalan, asin mga kasalan nin banwaan. Mayo nin minaako katungdan na ini, kundi ang inaapod ning Diyos, arog ki aaron. Siring man, sinasadiri ni Kristo ang katungdan na maging padi, kundi inako niya, hali sa nagsabi sa iya, ika sa kuyang aki, ako ngunyan, naging sa imong aki. Siring sa nasusurat, ikapadi sa gudbaman, siring kimilkesidek. Tataramon, nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos para sa marahay na bareta nin kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu,
Pagbasa kan Ebanghelyo, susugi San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakaabot sinda sa Jericho. Pagluwas sa banwa, kaibaan mga disipulos, asin dakol na mga tawo, sarong makilimos na buta, na ngaran Batimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pagkadangog na si Jesus Nazareno, yaon duman, nagkurahaw, Jesus, aki ni David, kahiraki ako. Sinaway kan mga tawo na day magribok, alagad urog na kinusog ang pagkurahaw. Aki ni David, kahiraki ako. Si Jesus nagpundo asin nagsabi, Apod anindo. Inapod an buta asin sinabihan, Magsarig ka, tindog na, ta inaapod ka. Itinapok kan buta an alikboy, naglukso asin nagdulok kay Jesus. Si Jesus nagsabi sa iya, Ano ang buot mo nagibuhon ko sa imo? Ang buta nagsimbag, Maestro, na ako makahiling giraray. Si Jesus nagsabi sa iya, Lakaw na, narahay ka kan sa imong pagtubod. Tulos dan buta nakahiling asin nagsunod sa iya sa dalan. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos marahay na agaliwat po sa Indogabos, mga tugang, Diyos maray na sa agaman. satuyang Kura Paroko, Father Felipe Colbera, kaiba si Father Lucky Villaluz, si Father Fidel, asin sa satuyang Parish Pastoral Chairperson, Mrs. Ningning Labay, sa mga officers and members kang Parish Pastoral Council, Barangay Pastoral Councils, mga ministries, religious organizations, mga jóvenes, kamo po ng mga parokyano, asin mga uyadigdi, ang sa kuyang pagsaludar sa Indoning Happy 51st Parish Day. No? Palakpakan ta po yan. Kung day kita binagyo, mas makusog ang palakpak. Ano? Ayun po. Maswerte digdi ang Peña Francia Parish. Ulita sa itong ibatang mga parokya ta dyan, pasiring dyan, gabos binaraha. Iyo, digdi medyo halangkaw, yan bilog na Peña Francia Shrine, Peña Francia Avenue, asin mga kaharungan dyan, pati duman sa mo sa Archbishop's Residence, binaha kami. Siguro kung may drone, itong arsobispado, garo kami aquarium, may infinity pool. Infinity pool. Pati sa opisina ko inabot, kaya pagkaaga, maituman subilog na residensya. Kan kasagsagi kan bagyo, igwang nagpaparescue sa ko specificamente, kundi dahil ko alam ko anong gigibuhong ko, yaon sinda sa tricycle dyan sa may Colgante, haran ni duman sa may Dormitel, yaon na sinda sa tapat,
Pero yaon sinda sa laog kan tricycle, masulog, may nag-attempt na mag-rescue sa inda, nagkapira sinda, may aki. Mabalyo lang dahil siya makahali, takon ang maghali ang saro, matutuwal asin dadarahon. No? Masakit, sabi ko, papaanohon. So, asin dakol pang iba naghahagad ng tabang, dahil mo aram ang gigibuhon. Iyo yan sa sitwasyon. Dakol bagang naghahagad ng tabang, asin sagkod ngunyan, igwa pang mga naghahagad ng tabang, hulita, may mga lugar na pirang aldaw na, dahil pa naguhupa ang baha. Duman sa may mabulo kasudma lang naghupa ang baha. Mga lugar na may ng battery, may ng communications, ubos na ang kakanon, dai pa malaog. Makapangluya baga, itong gusto mong igwa kang gustong gibuhon, pero mayo na sa imong poder, dai mo na kaya, makapangluya. Mga tugang, sa satuyang pagselebrar ngunyan kang Parish Day, asin-an kamugtakan tangunyan, nagpapagirumdum sa to, kaining eksena, digdi sa Ebanghelyo ni San Marcos, na kung sain, pagkaabot ninda sa Jericho, pagluwas sa banwa, dakul na mga tao, igwang sarong makilimos na buta, ang ngaran Bartimeo, aki ni Timeo, nagtutukaw sa gilid kan tinampo. Pagkadangog na si Jesus Nazareno yaon duman nagkurahaw, Jesus, aki ni David, kahiraki ako. Jesus, aki ni David, kahiraki ako. Ining mga nakaaging aldaw, daita lang gayod nadangog, kadakol na mga agrangay na siring kaini. Aniba, sa sato, tabangi man kami, i-rescue manindo kami, tabangi kami, kahiraki kami. Asin duman gayod sa mga pagmati nindang mayin ng makakadangog, iyon na ang pag-agrangay sa mahal na Diyos, kahiraki man kami. Sinaway si Bartimeo kan mga tao, asin sinabing day magribo, urog siyang nagkurahaw, aki ni David, kahiraki ako, aki ni David, kahiraki ako. Sa satuyang pagselebrar kaining Parish Day, liwat ipinapagirumdum sa sato ang biyaya nin pagtubod na satuyang inako, digdi sa lugar na ini, digdi sa inaapod niya tong Peña Francia. 51 years kamong naging parokya, pero haloy na ining Peña Francia Shrine, bang iyo, kang magselebrar kita kang Tercentenary of the Devotion, sinabi ta around 1710, nagkaigwanan digdinin kapilya. Bako papalan, bako palang kaming simbahan, igwang kapilya, alagad bako pang parokya. Alagad ining lugar na ini, sanctuario, shrine. Dai basta-basta itinatao ang titulong shrine. Ang para maging shrine, ang sarong lugar, ang sarong shrine, igwa kita ni mga shrine. Igwa dyanin pagdebosyon, nahihiling ang mga tao na nagdedebosyon, na mamati ang kabanalan kan sarong lugar. Kaya ang shrine, pwedeng bakong simbahan, pwedeng sarong pader sangani, pwedeng maging shrine, igwa duman sa Zamboanga, pader lang, pero shrine. Taano ta? Shrine. Huli ta, yaon duman, ang pagpilgrimage ng dakul na tao, yaon duman, ang namamatian kabanalan kan lugar, igwamanin mga dakul na mga istorya nin karahayan o pagmilagro. Kaya ini ang kaibahan kan sa indong parokya. You are a shrine and a parish. Before becoming a parish, this was and it still is a shrine of Our Lady of Peña Francia. Kaya kang kita magselebrar, kang pagrumdum niya to, kang coronation of Our Lady, da ito suhay, may paman ang basilika ka ito, yaon digdi si ina. Asin ini lugar, nagulping tao ang nagpapasiring digdi,
ano man ang panahon, minapasiring digdi, asin minaarang sa mahal na ina, asin kita ngunyan, nagpapasalamat kaini. Kan kamo, shrine pasana, ang parokya, yaon sa katedral, ang pangataman pastoral, yaon duman sa parish. Kaya itong mga inaapod na canonical books, mga libro, yaon pa iyan sa parokya. Alagad kang kamo naging parish, yun na, naging separate na, asin ang pangataman pastoral, yaon na mandigdi, pati itong mga libro kang pagbunyag, pagkumpil, pagkasal, no, now, and iyan man ang satuyang ipinagpapasalamat. Alagad, ang banwaan digdi, haloy ng uya digdi, pagmidbid, kan katiripunanin mga paratubod, bako kitang civic organization, bako kitang corporation, bako kitang, kundi kita, iguanin kita mga aki ni Diyos, kita ang satuyang relations, iyo sa paagi kan satuyang pagtubod. Faith, huli kan satuyang pagtubod sa mahal na Diyos, sa Santissima Trinidad, kita nagkakaburunyog. Huli kan bunyag, bako man kitang magkadugo, bako man kitang pamilya, kundi nagkaigwa kita ning relasyon bilang pamilya nin mahal na Diyos. Kaya iyo ini, igwa kita ning relations, no? Relationship. Asin buot niya to, napapagyamanon pa ining relationship na ini. Aram tama na maging sa laog kang pamilya o sa neighborhood, masakit bagang mantiniron ang mga relationships. Iyo po baga, miski magturugang na sana, nag-iiriwal, magkairiba na sana, mag-iiriwal, ano. Alagad ngunya na kita nagseselebrar kang Parish Day, asin ang tema kan sa tuyang pagselebrar, iyo na ang Santo Rosario asin sinodal na simbahan. Saro ini sa ipapangadjita, ang padagos na conversion of relationships. Conversion, pagpanibago, no? Kan sa tuyang mga relationships. Sa laog kang familia, sa laog kang mga organizations, sa laog kang iba't ibang grupo, sa satuyang mga BEC, sa satuyang mga neighborhood, padagos, no? Pagpanibago, conversion of relations and relationship. Huli tayaon dyan na mamatita ang pagligtas sa to nin mahal na Diyos. Kita baga nag-agi nin bagyo, asin saro sa mga nahiling tang epekto kaiyan, iyo ang satuyang mga gamit, nagkabarsa, etc. Pero ang daita-day nahihiling, kada vez may trahedya, kada vez may pangyayari, it affects our relationships. Whether for the better or kuminsan affected na nagraraot. But hopefully, sa paagi kaining o ining nangyaring ini, lugod maging oportunidad, tanganing kita mag-abot sa lambang saro to reach out to people who are in need. Asin kita kan maagihan taman ang bagyo, mamati ang taman ang namamati, kan kadakol niya itong mga tugang na bako kitang iba. We are all different, rich or poor, educated or not. Ang baha na minaagi sa sato, daing mayong discrimination ang mga nangyayari sa sato. Kaya ini ang pagirumdum sa to, fratelli tutti, gabos kita magturugang. Ano man ang nangyayari sa saro, iyo man ang nangyayari. Kung kita lugadon, gabos kita parareho, pula ang dugo. Mayo sa to na puti ang dugo, mayo sa to na iba. Asin iyo man iyan sa sarong parokya, pagtiriponin mga pamilya, pagtiriponin mga paratubod. Asin, kung kita mahiling nin masalawig pa, agi kita digdining dakulang kadifisilan, igwa kita nin mga tugang, duman sa may Middle East, duman sa may nga nag-aagi man nin giyera, digdi sa may Eastern Europe,
bako sa nang sarong aldaw, bako sa nang tulong aldaw, an sa indang pagtios, na daining tubig, na daining kakanon, aro aldaw, sagkod ngunyan, nagdudurulag, gabos kita, magturugan. Asin, ang satuyang namatian, iyo na, dawa na nga ni, kadakol na kitang naimbento, dawa na nga ni, ang satuyang kaaraman, naghiwas na, alagad pirming minaabot sa momento, mayong magiginibo, o mayong naginibo ang siyensya, mayong naginibo ang kwarta, mayong naginibo ang anuman na kagamitan, miski ang kapangyarihan, mayong maginibo. Asin iyo ini ang pagirumdum sa sato, na kaipuhan tang gayo, asin biyaya sa sato, ang pagtubod, na kada ves, minapasiring kita digdi, kasubago, pasiring ako digdi, nahiling ko dyan sa may siring mambagakan dati, may mga nagbebenta ning gulay, may nagbebenta ning sira, gayod, asin mga kakanon, kaipuhan ta iyan, aroal daw. Alagad bako sa na iyan ang kaipuhan ta, kaya ang iba sa to, minapasiring mo na digdi, huli ta, kaipuhan ta, ang biyaya nin pagtubod. Sabi nin kagurangnan, bako sa nang sa tinapay, bako sa nang sa sira, o sa tubig, bako sa nang sa kakanon. Kaipuhan ta ini, asin kaipuhan ta nang maghiras ngunyan, takadakol nin mga nagugutom. Alagad ngunyan, duman sa Gainza, igwa pang mga lugar na dai naabot, dyan sa Kanaaman, igwa pa, sa Bula, igwa pa. An sa indang agrangay, mayo na kami ning kakanon, mayo na kami ning tubig. Ano pa? Ano ang naimahinarta? Sa in pa sinda nagkakapit? Siring ki Bartimeo, sinda nagsasabi, kagurangnan, mahira ka sa mo. Iyo iyan ang nagtataunin kusog pa sa sato. Sa kawaran kan gabos, dahil kaya kan mga iba. Iyo na iyan. Ang satuyang pagtubod, pagsarig. Kaya, ang sambag ni Jesus, digdi, inapod an buta, asin sinabihan, magsarig ka, tindog na, inaapod ka. Asin itinapok an buta, an alikboy, naglukso asin nagdulok kay Jesus. Jesus, nagsabi sa iya, ano ang buot mong gibuhon ko sa imo? Ano ang buot mong gibuhon ko sa imo? An buta nagsimbag, maestro, na ako makahiling giraray. Na ako makahiling giraray. Mga tugang iyuman ini, sa satuyang relasyon sa mahal na Diyos, pirmi mang kitang hinahapot ning kagurangnan, ano ang buot mong gibuhon ko sa imo? Ano ang buot nindong gibuhon ko sa indo? Yaon ang satuyang katalingkasan nin pag-arang, katalingkasan na maghagad nin tabang. Ano ang buot nindong gibuhon ko sa imo? Mga tugang, ang tataramo na ini, idinidirihir man sa sato ngunyan, individualmente, asin bilang sarong komunidad, hinahapot ka, ano ang buot mong gibuhon ko sa imo? Ano ang buot mong gibuhon ko sa pamilya mo? Ano ang buot nindong gibuhon ko sa parokya nindo? Ano ang buot nindong gibuhon ko sa komunidad nindo? Alagad man tang hinahapot kita kin kagurangnan, inaapod man kita sa satuyang responsibilidad. Buot sabihin, sa paghapot na ini, ipinapahiling sa to, nakaipuhan, mauton taman. Kung buot niya to nin pagbabago, magmaot man kita ning pagbabago. Kung buot niya to nin pag-uswag, mauton, asin gibuhon man niya to ini. Kung buot niya to nin pakikipag-ulian, mauton taman ang pakikipag-ulian, asin maggibo man kita nin mga lakdang, dahil sana na kita maghalat. Siring digdi, ki Bartimeo, dahil man sana siya naghalat, nagkurahaw siya. Kaya kung maut niya to ning katuninongan, magtrabaho para sa katuninongan. Kung buot niya to ning pag-uswag, magtrabaho para sa pag-uswag. Alagad yaon ang tabang nin kagurangnan. Asin sa sayang simbag, maestro,
na ako makahiling giraray. Iyo baga ini, maestro na ako makalakaw giraray. Maestro na ako mabulong manggiraray. Maestro na ang mga aki ko magkaurlian. Maestro na kami makabangon giraray. Na kami magkatrabaho giraray. Maestro na ako mapatawad. Iyo ini, ang sa tuyang inahagad sa mahal na Diyos. Ang simbag ni Jesus, lakaw na, narahay ka na, kan sa imong pagtubod. Pagtubod. Narahay ka na, kan sa imong pagtubod. Ang yaon digdi pagtubog. Nagtubog sa tubig, ano? Tama-tama, sa baha, pagtubog. Pero kan sarong aldaw, nagkaigwa kami ning kuyan, ito bang sa katikista. Sabi ko, ano ang sa indong mga pangarap pa sa, kamautan pa, para bilang katikista. So pagbasa ko, na mag-urog pa, ang pagbawas kan bilbil. Pagbawas kan, binasa ko giraray, na mag-urog pa ang pagbasa kan Biblia pala. Pagbasa kan Biblia. Arani baga. Nay ko to pig-imbento, sa lalang subasa ko, iyan, pagmaluya. Pagmaluyang paghiling. Kaya gusto mo, Lord, makahiling ako giraray, maglinaw ang sakong mata. Ayo ini, kaya itong sa mga mensahe kang synod ngunyan na ginigibo duman sa Vatican, synod on synodality. Anong sinasabi? Conversion. Conversion. Pagbabago. No? Pagbabago. As in, maski ang simbahan, sa conversion na ini, sabi ko nga ni, dahil talang na-imagine, medyo explosive word ining synodality ini. Because it calls for conversion. Dati ka to, pero may nagsasabi, uy, magbago ka mo. Digdi sa synod, anong sinasabi ta? Ang simbahan, magbago. Ang mga obispo, magbago. Ang parokya, magbago. It's an explosive term. Even the Pope says, the papacy must convert. Can you imagine? Dahil tama niyang pigsasabi dati, kamu magbago. Pero ini, conversion, gabus kita, taipuhan magbago. Iyo po baga. And with what is happening with climate change, ang nangyayari sa kinaban. Gabus kita magbago. Asin ano ang sinasabi digdi? Na kita bilang simbahan, bako kitang helicopter na nag-hover, garubaga, kami ini, perfect kami, bako kitang bilang parokya, kitang mga parasimba digdi, bako kita itong mga perfectong tao, as in nagsasabi dun sa iba, kamo day nagsisimba, hirak man sa Indo. No, kitang mga parokyano, kitang mga ministers digdi, we are no different, no, fratelli tutti, bako kita magkakaiba, bago kitang yaon digdi mas maray kami, kundi, yaon man kita digdi sa baba. Kaya baga, anong sinasabi ta? Asin ini sinabi ta na sa ikaduang Konsilyo Vaticano, itong pagtiripon man. Ang lugad ninda, lugad man kang simbahan. Ang kaugmahan ninda, kaugmahan man kang simbahan. Ang bagyo ninda, bagyo man kang simbahan. Ang baha ninda, baha man kang simbahan. Ang kagutuman ninda, kagutuman. Gaudium et spes. The joys and hopes of the people are the joys and hopes of the church. Iniambot sabihon kang simbahan na sinodal. Exempted. Exempted. Bakong mas marahay, bakong mas malinig. Pare-pareho kita, magturugang kita. Asin iyo ini. An baha ninda, baha taman. An kamunduan ninda, kamunduan taman. We are no different. Kaya kita mga peregrino, no? We are pilgrims, peregrino, sarabay. Sarabay naglalakaw digdi sa daga. Alagad kita, ano ang mensahe ta? Ang mensahe ta, huli ta nagdigdi kita, as nagsisimba kita, nagdedebosyon kita,
Anong permitang sinasabi? Tugang ko, tugang, kaipuhan ta an pagtubod. An pagtubod, yu an maligtas sa sato. An sa imong pagtubod. Your faith has saved you. Kaya pagluwas ta digdi at siyan, bakong tilapia po ang daranindo, pagluwas nindo, bakong mais ang daranindo. Pagluwas ta digdi at siyan, bakong pandesal ang darata. Pwede ka mo mag-apit sa pandesal. Kundi, ang biyaya nin pagtubod na nagpapakusog sa sato, na nagsusustenir sa sato, na nagtitipon sa sato, bilang sarong banwaan, bilang sarong parokya. Asin bago ba man kita naging parokya, inisaro ng santuaryo, digdi, nagtalubo ang sa tuyang pagtubod sa mahal na Diyos, sa paagikan sa tuyang pagdebosyon sa mahal na ina. Kaya, bako sa ng tubig man, at siyan, maghiras kita nin tubig, maghiras kita nin kakanon, alagad, ihiras ta, ang biyaya kan sa tuyang pagtubod, na nagpapakusog, nagsusustinir, nagliligtas sa sato. Pero, mantang siring kayan, gabos kita padagos nagkukurahaw, kagurangnan, kahiraki ako. Asin si Jesus, naghapot, ano ang buot mong gibuhon ko sa saimo? Ano ang buot mong gibuhon ko sa saimo? Magsari kita bilang sarong banwaan, magsari kita bilang sarong parokya. Asin si Jesus, padagos na nagpapagirumdum sa to, lakaw na, narahay ka na, kan sa imong pagtubod. Narahay ka na kan sa imong pagtubod. Kaya mga tugang, ini yung 51st Parish Day. It is a celebration of our faith in God. And the gift of faith. We are a community of faith. Parehong pagtubod na nagtatao sa to nin paglaom. Spe salvi facti sumus. In hope, we were saved. In faith, we were saved. Day ko aram kung paano nakabalyo itong sinasabi kong nagahagad ning tabang duman sa tricycle. Alagad, ako nagtutubod. Ang sa indang pagtubod, pagsari, nagligtas man sa inda. In hope, in faith, we are saved. Iyo ini ang sa tuyang pagselebrar. Salamat po sa Indo, salamat sa gabos na miyembro kan parokya, sa mga padi, diakon ng mga reliyoso, mga different ministries. Lugod mahiling ti pa ini na magtalubo pa in the Synodal Church. Gabos may lugar, gabos may responsibilidad, gabos kabali, gabos nagpapartisipar, gabos may trabaho. Communion, participation, and mission. Ini ang sa tuyang pamibi na ang parokya digdi sa Peña Francia, siring na ini kay ito pa nagliwanag na kamo po bilang komunidad, banwaan ng Diyos, magliwanag, tanganing ang sa indong biyaya nin pagtubod, maging inspirasyon sa mga tugang nyato ngunyan na nangangaipo, mga tugang nyato ngunyan na sagkod ngunyan naghahagad, kagurangnan, kahiraki man kami. Darunta, ang biyaya nin pagtubod, magpasalamat kita sa biyaya kaining parokya. Sa indo po gabos, Happy Parish Day. Matindog po ang gabos. Ipahayagtaan sa tuyang pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namudag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin ilubong, huminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa magadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuokan Diyos Amang makakamahan,
Hali duman mabalik sa paghukom sa mabuhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din makasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita sama, nabuksan ang satuyang mga mata, tanganing makasunod kita sa iya, sa bilog na puso, ang satuyang simbag, sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Uliton po niya ito. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, maging maliwanag na ilaw na nagtutukdo kat tataramo ni Jesus sa kinaaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa paagi kan mga gibong karahayan, matabangan niya to ang mga kinakauyaman, mga sinayumahan, asin mga daing namumuotan sa satong komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing siring kay Bartimeo, maging pusog ang satuyang pagsarig kay Jesus, asin makasunod kita sa iya, sa dalanin buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa pakisumaro ninda sa mga pagsakit ni Kristo, ang mga naghehelang asin nagsasakit, makisumaro man sa iyang kamurawayan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan niya tong kadugo, asin katuod, magkamit kan kapahingaloan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang satuyang parokya ni Nuestra Señora de Peña, Francia, danay na magtalubo sa pagtubod, paglaom asin pagkamot, tanganing sararo sa pagbaklay, pasiring sa kahadean kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Darhon man niya to ang satuyang mga sadiring mga kahagadan, asin pangangaipo, asin rumduman ta itong mga tugang niya itong sagkod mo niya nangangaipo kan satuyang tabang. Langit nun na ama, panua kami kan sa imong pagkamot, asin paraan kadikluman kan sa muyang buhay, tanganing magtrabaho kami sa liwanag ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ang sako asin sa indong atang, maako malugod kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami hilngaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan. Tanganing an ginigibo kan sa mong paglingkod, sa imong kamurawayan ng God makaabot, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Taan mga aki na harayong isiniblag kan krimenin kasalan. Binot mong tiripon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo asin sa bagsik kan espiritu. Tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlain-lain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Asin daga panukan sa imo, kamrawaya, Hosana sa kaitaasan, palagan ang minadigdi sa ngaran ng kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadaan banal, asin ang gabos na linalang, na inaataman mo maninigong nag-uumaw sa imo. Hulit sa imong aki, sa mong kagurangnan Heso Kristo, sa bagsik asin kusog, kan Espiritu Santo, binubuhay, asin pinapabanal mo ang gabos. Asin daay ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing poon pagsirang sagkod pagsulnop kan saldang, malinig na atang ikadulot sa imo ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nagaarang sa imo, na ining mga atang na dinarami sa imo tanganing mabendisyonan. Papagkanig ko ang pabanalon, kan iyo man sa ng Espiritu tanganing maginhawak asin dugo, kan sa imong aki sa mong kagurangnan Heso Kristo. Sa iyang pagbuot siniselebrar mi ining mga misteryo. Takan banggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat sa imo nagbendisyon, binaak asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya manin kalis asin pagpasalamat sa imo, nagbendisyon asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kumagabos asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakon, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kagurangnan kami na nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas sa pagkabuhay liwat, patin pagsakat sa langit, siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikadwang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo, kaining buhay, asin banal na sakripisyo. Lilingya na mimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagmidbid mo kaining ostya, na sa pagsakripisyo kaiyan, minawot mong maulian buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabdan man lugod, na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo, tanganing kaibakan sa imo mga pinili, makamtan mi ang pamana, enot, kaibakan urog kapala de Virgen Maria, ina akan Dios, kaibakan sa imong mga santos, apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya kan sa mong pakipagulian, namimibi kami kaguranan, makapauswag manlugod kan kataninongan, asin kaligtasan sa bilog na kinaapan. An sa imong simbahan, na nagbabaklay sa daga, papagkaniguang magsarig sa pagtubod, asin paghamuot. Kaibakan sa imong surugoon, si Francisco sa mong Papa, asin kan sa mong obispo, si Rex Andrew. Kaiba kan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan gabilog na panwaan na tinipon mo. Kaugayi ang mga panuga kaining familia na binuot mong makiatubang sa imo. Maugayon na Ama, kahiraking pagsararua sa imo, ang gabos mong aki sa inmansinda nakawara. Ang mga tugang niya mong gadan na sinanggabos na nangnangayangayang, nagpapagaya-gaya sa imo, na nagtalikod na sa panahon na ini. Mabuot mong akoon sa imong kahadayan, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamurawayan. Uli kay Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinawaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan. Sa pagisumaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan manakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kita magsabi. Ama
to ang kaharian mo. Mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualda, itao mo sa asin at tawadon mo kami pinapatawad niya mo ang mga sinare kami pagdarahan sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na marao, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw ni Amo, ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkahera. Magindanay, nataling ka sa kasalan, asin maligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Jesu Kristo. Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaborniyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. An katinongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu, magpatinaraohan kamo nin katuninongan.
kami. Cordero kang Diyos na nagpaparang kan mga kasalan. Awi kami nin katoninongan. Uya an kodero kan Dios. Uya an nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan an mga inapod sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurang na, namimibi kami, mapanulugod kami kan sa imong masakramento. Tanganing ang ginigibim mo niyan sa paaginin mga tanda, makamtan mi sa katunayan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi ki Nuestra Señora de Peña Francia. Maluwad po ang gabos. Lilingyaman sako o mahera ko na ina, Birhen de Peña Francia, ang sa imong mahamis na mga mata, asin kahiraki man ako na minadulok sa imo pano nin pagsulsol. Ampunaan sa kong pamilya, ang sa kong mga pinsan, katuod asin para surod. Tabangi sa imong mga devotos, si buhay pa asin magadana, urog na idong maninigo kong tabangan. Sa oras sin sa kong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa sakuyang pagkagadan, antabaya man ako sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing matindugan asin matabangan mo ako. Sabihi na ako deboto mo, nadarani dakulang pagsarig sa imong pag-ampon, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man ako. Amen. Salve Regina, ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficiem mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Matuko po ang gabos sa kadikit na panahon. Maray na aga po sa gabos. Sa ngaran kan kaibanan kumpadi, digdi sa parokya, kay Father Lucky, asin Father Ryan,
pinapaabot ko an sa kong pasasalamat sa satuyang namumutan na Arsobispo. Salamat po Arsobispo sa inspirasyon asing kaugmahan na darakan sa imong presensya sa aldaw na ini na kami nagseselebrar kang ika-51 nung taon kan pagkamok na kan parokya ni ina Our Lady of Peña Francia. Salamat po sa pagpasabot sa muya giraray kan halaga kan pagtubod bilang sarong komunidad, pagtubod na sa muyang nagtataonin paglaom, partikular sa panahon na dipisil, sa mga panahon na ini, sa muya gabos. Salamat sa pagpasabot sa muya, sa pangangaipo, nin pagbabago, huli ka inin pagtubod na sa muyang inako, pagbabago sa muyang buhay, asin sa relasyon niya mo bilang mga grupo, bilang sarong komunidad digdi sa laogan parokya. Salamat po sa imong presensya. Kami singani, bako siguro ko tayo ini ang kamautan ta na siring kani ang pagsilibrar niya to kan sa tuyang foundation anniversary, dakulong kitang mga plano. Pero magayon itong sinabi kan sa itong Arsobispo, in many ways we are blessed. Ang simbahan da ibinaha, asin kadaklan sa satuya, yaon kita digdi minsan nga ni siguro apektado kan baha akan bagyo, pero blessed pa manggiraray kita. Kaya ini ang satuyang ipinagpapasalamat sa mahal na Dios. Upakan po niya to ang satong kagurangnan. Upakan po niya to ang satuyang Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Salamat po, Father Fidel. Si Father Fidel naguhuna na sinda ang ma-champion ngunyan sa satuyang Parish Day. Pinag-meeting niya na pati sa iyang teammates. Nagsisiguro na daogon si Father Ryan ngunya na taon. Salamat po sa imong presensya sa pakisumaro sa muyang kaugmahan. Sa mga membros kang choir, aram ko garbagong labaan sa indong bado. Baka binaha, pinaalang tulos para magamit ko niya na sa itong selebrasyon. Salamat po sa Parish Pastoral Council, Tiningning Labay, sa gabos ng mga representantes kang Barangay Pastoral Council, Area Pastoral Council, religious organizations and different ministries. Salamat po sa indong presensya. Siguro ang iba binayaan mo na sa mga linigan sa harong, tangani na makapagpartisipar sa satuyang selebrasyon ngunya na aldaw. Saro sa agyat kan sa tong Arsobispo, mantang kita nagpapasalamat sa regalo kan pagtubod, iyo man as tong responsibilidad sa pagmangno sa mas nangangaipong tugang. Hulita, kita sararo magturugang kairiba sa pagbaklay. Kaya, bod ko po giraray ipasabot o i-anunsyo siring sa ginigibo niya to sa mga misang ini na bukas ang parokya, sa pag-ako nin mga tabang, ano man na forma nin pagtabang, financial, in-kind, bagas, canned goods, noodles, o used clothings, blankets, bako lang po para sa tuyang mga evacuees. Nagaandam kita na sa ano man nakadikit na paagi, makatabang kita sa mga iba pang parokya na sagud ngunyan lubog pa sa baha. Ano man ang sa tuyang maitatabang, maipadara sa Caritas, Caceres Caritas. So iyan po, bukas po ang parokya, ang opisina sa pag-aako kan sa indong tabang. Salamat, nagpapasalamat man ako sa mga nagtaon na ning tabang, kang inot pa sa ng aldaw, financial, bagas, mga pagkakankan sa tuyang mga evacuees. Partikular na pinapasalamatan ko ang mga nagtabang sa pag-repack ng pagkakan, ang mga jóvenes, ang mga youth, mga sakristan, ang satuyang cook na minsan binaha, dahil nagrereklamo, na poon pa kang Martes, miski dahil pa naiipos ang harong, dahil nagrereklamo, tayo nag-aasikaso kan pagluluto para sa tuyang mga evacuees. Salamat po sa Indogabos. Ang mga karahayan na sa tuyang ginibo, sa mga aldaw nag-aging ini,
iyo ang pinakasigurong magayon na paaginin pagselebrar kan pagiging sarong parokya. Magkairiba sa pagbaklay ta sa dikit na paagi nakisumaro kita sa pangangaipo kan mga miyembros kan sa tuyang parokya. Dikit na lang po sa tuyang mga iba quiz, tang iba nagpuruli na, so mga pwede na magpuli, nagpuruli na, pero sabi ko nga ni, bukas kita sa pagtabang, tangani na may maitatao kita sa mga iba pang mga parokyano, mga parokya na mas nangangaipo kang tabang nyato. Salamat po sa gabos. Salamat kay ina ang satuyang patrona na padagos na nag-aantabay sa satuya. Matindog po ang gabos. Okay, dapat po igwaning second collection ngunyan. Ano po? Aagyat ko na lang po ka muna, siguro darho na lang sa opisina. Aram ko na padagos kitang nagtatabang, but for your information, ang Archdiocese of Manila nagse-second collection for Bicol. Ang Diocese of Malolos nagse-second collection for Bicol. Kaya dapat kita digdi sa Caceres man, nagse-second collection man kita para sa tuyang mga tugang. So, Father, make sure na during all the masses, may second collection kita for our brothers and sisters. Ano po? So, kaya, like ko na, assignment na lang po sa Indo, para magtabang na sana. Mas dardakula na yan, assignment na. So, but sa Indo po, gabos, salamat po, hamantang kita, nakikisumaro naman sa mga nawaranin buhay, ipagpamibi ta sa inda, nawaranin pagrugaring, harong, kagamitan, ipangmadji ta sinda, tabangan ta sinda, ipamibi taman ang satuyang mga sadiri, no? Ang satuyang pamilya, urog na inin parokya. Liwat, salamat Father Ipe, Father Lucky, Father Fidel, Father Ryan, asin sa satuyang PPC, asin sa gabos, salamat po sa Indo. Sa gabos man na naglingkod, salamat man po. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iduko ang payo sa paghagad nin bendisyon. bendisyon kamo nin Diyos na makakamhan sa iyang pagkahirak, asin danay nindong mamidbidan, ang sa iyang nakakaligtas na kadunungan, Amen. pakusugon niya ang sa indong pagtubod, sa mga patutuo kan sa iyang pagkamot, tanganing magdanay kamo sa mga marahay nagibo, Amen. Amen. antabay niya kamo pasiring sa iya, asin tabangan kamong magdanay sa pagkamot, asin katuninongan, Amen. Amen. bendisyon kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asin aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos ng Santa Misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva!